Ah, vous êtes là? Euh, brrr. La présentation. Ouais, c'est ça. What's up? C'est Dame Cub. Pas encore la vidéo pourrie. Je vais vous présenter ça. Oui. C'est vrai. Oui, si vous savez pas c'est quoi un avion, ben c'est ça, à peu près. Que vous pouvez voler. Mais pas voler, ah je vais voler ça. Même non. C'est vraiment Ooh, I believe I can fly. Puis c'est ça. Pour ça. Alors, je vais faire le classique pour vous. Avion en bois. Jouets. Verre. Puis tout ce qu'il y a autour de moi. Ah, ça fait un A. Pensez, il y a ma lampe. La lampe. C'est vous savez pourquoi je prends cette lampe? En fait, c'est parce que sinon, ça serait ça comme ça. C'est comme, admettons, What's up les Pokéfans, c'est Dame Cub ici. My name is PewDiePie. Puis ça. Fait que c'est mieux ça. Le ma souris. À ma mère. Puis en arrière, il y a un film. Là-bas. Où est-ce qu'il y a mon doigt là, vous voyez? C'est là. Alors, c'est ça. J'aime le jus de pamplemousse. Oh. C'est ça, c'était Dame Cub. Bye bye.